Шайнах схьа а оьций шиннах, юха юхкуш берш а бу. Шай а доцуш, нанас бинарш бухкучех ма хуьлу дашо. Деших вешин корта бухкуш, бахам гулбо хӀинца а. НеӀалт бахарх кхето гӀертарх, ца белла уьш хийца а. Сол тӀаьхьа кхин буц ма йолий, олу и буц юучо, миска латта. Ишттаниш а кхоьллина-кх хьо кхоьллинчо. Дас-нанас уггар хьалха гойтуш, хьоьхуш, вуьшта а баккхийчара лулахь, йиша-вашас, гергарчара, тӀаккха оцу кегий берашна, кегий болуш дуьйна, хьан гуш дара иза, лергана схьахезаш дара иза, лелош долу гӀиллакх шера хаьара царна. Хьала хӀунда гӀеттина, тӀаккха лерам хӀунда бина, тӀаккха воккхачуьнга ладогӀар, ша дерриге а оцу тӀехь хьалакхуьуш хилар бахьанехь, иза цӀийца даггара лело ма-деззара нохчаша лелош дара. ТӀаккха тахана бакъдерг аьлча, вайна ма-хаъара, даьржина, доьхна ду хӀума. ТӀаккха, бакъду, хьалха заман чохь кхача а хьанал бара, цӀена бара, нохчийн кхача бара. Хьажал таханлерчу денахь, уьш кӀезиг хӀуманаш дац, уьш ша туьканахь духкуш мел долу хӀума, и хьан йина хаац вайна, муха йина хаац вайна, оцу юкъахь хӀун ю хаац вайна. Яздина цхьаъ хуьлу кехат тӀехь юхкуш йолчу хӀуманна. И тенах йина, и ламаз карахь доцуш цуьнах тоьхна куьг ма, и ма дийца а ца дуьйцу вай. И хӀун ю ма ца хаьа вайна яуш ерг. Хьанал бац иза. Оьрсийн маттахь аьлча, дозволенный бац иза. Со санначунна мотт тарло, лачкъийна ца хилчхьана, цхьаьнгара нуьцкъах хьаяьккхина ца хилчхьана яа мегаш ю, я ма яц тӀаккха. Яа мегаш ма яц. ТӀаккха и кхача а цӀена бара-кх хьалха заман чохь. Дера бара. Беран луш болу кхача а ма бара. А хӀинца, гой хьуна, екъий тӀедий и порошокаш яош, и шишанаш даош, хьайн дӀааьлча хала хета, ца аьлча хаац, аьлла а волу баккхийчара. Шарахь цкъа аларх ма ца тоьа, денахь кхузза ала ма деза иза. Денахь кхузза ала деза. ТӀаккха оцу беран и шен Дала язбина болуш болу кхача дӀакхачош ца хилча, и да-нана ма дац нийса. Церан бехк ма бу иза. Беран ма ца хаьа де хьуна, шена бага Ӏоьттинарг, кхаьллачхьана долуш ма ду бер. Цунна ма ца хаьа и порошок ю хаац цунна иза, хьанал ду хаац цунна, важа ду хаац цунна иза. Бакъ ду, и хьанал нанас баош балхьара и кхача, муьлха кхача буьйцу хаьа-кх вайна. Оцу беран Дала белла болуш болу кхача и дӀакхачош балхьара нийсо хир ма яра, тахана йолчул алсам. ТӀаккха и баош болчу хенахь и бераш ийманехь ма дара дуккха а, уггар хьалха шен ден-нанна муьтӀахь ма дара. ТӀаккха, къомаций, юьртаций а дуьйхьна лело дезарг хууш ма хилара и бераш, 15, 17 девллачул тӀаьхьа дуьйна, кегий болуш дуьйна оцу тӀехь хьалакхуьуш хилар бахьанехь. А тахана хӀокху интернете, хӀо дуьненан мел долу, хӀо юкъараллин, хӀо гӀирсийн, хаамийн гӀирсийн оцуьнан кара а дахана, раздолуш, телхийш дӀадоьдуш ду, тӀаккха Дала мукъалахь дуьйхьна вай бусалба а хилахь, вай амалца, сица, цӀийца нохчий а хилахь, и лардан йиш ю цуьнан, хууш верг АллахӀ ву. Хийла гӀала юкъахь го хьуна, иштта цхьа карахь хьаэцалучу барамехь йолу хӀума яц иштта. И юуш, тӀе хи муьйш вогӀу жима стаг хьуна. ТӀаккха ахь цуьнга хьенех, делахьара товш дац хьуна аьлча, цо хьуна дин а далор ду, цо хьуна хьан дийзаш ду бохуш, шен бух балор бу хьуна, бусалба динехь мегаш ду хӀара бохуш. ТӀаккха цунна дицлуш цхьа хӀума ду-кх, бусалба дина, хӀун ду аьлча, бусалба дин гӀиллакх ду аьлла, и вай дийца а дийцина, даим дуьйцур ду, гӀиллакх доцчохь дин дац, мегаш дуй аьлча, мегаш доллушехь, Цкъа пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, пхьуьйш доцу долу, тахана футболка олу цунах, пхьуьйш доцу коч йоьхна, цкъа ламаз диний тӀаккха пайхамар ша, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Дан мегаш дуй аьлча, и мегаш дац цхьаммо ма ца боху, я пайхамара а ца боху, и мегар дац шуна. Пайхамар ша диний и тӀаккха аьлча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ца дина. Дика ду, шортта хӀума яа мегий? Мега. Пайхамар а, цуьнан асхьабаш юуш хиллий, даим дукха йоӀам юуш хиллий цара? Ца хилла. Оьздангалла. Оьзда хила веза къонах боху. Къонах воцчуьнга дин дӀакхехьалур дац боху. Цундела и дӀабахана болу нах, церан, вай дӀабахана къонахий, оза гӀо дукха йолуш. И оза бохучунна тӀера хьадаьлча санна хета вайна, оьзда боху, оза да ву и. Шен дегӀ оза а долуш. Дойкар эвлара Докка, Дала къайле войла цуьнан, даржехь сов воккха хилла. Мархин бутт тӀебеача, 30 бӀаьар охьадуьллура боху цо. Оцу цхьана бӀаьарца марха лоцуш достуш хилла-кх цо. Цхьаъ дахкаделла хилча, кхин тӀедоуьйтуш а дацара боху цо. Иштта халбатехь Ӏаш, оцу дуучунца а шайн оьздангалла ларъеш. Ӏилма Ӏамо хала дац, ламазаш дан а хала дац, буьйсанаш денъян а хала дац, хьаьжцӀа яха а хала дац, марханаш кхаба а хала дац. Адам хила хала ду хӀокху дуьнен чохь. Адам хила. И хьох кхоччуш адам хилча бен, тӀаккха бен, Делан гергара хуьлуш а вац стаг. Хьо кхоччуш адам дан ваийтина ву Дала. Шен тӀаьххьара мухӀар тухуш ваийтина волуш ву элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цо ала а аьлла, ша гӀиллакхаш кхочушдан веана ву ша аьлла. Дала ала а аьлла, Делан дашо тӀе а чӀагӀдо и, хьо деза доккхучу гӀиллакхаш тӀехь ву-кх аьлла. Деза доккхучу гӀиллакхаш тӀехь ву-кх хьо олий. Цо мел йина йолуш йолчу Ӏамал юкъера Дала хьакъаста а дой. Хьо ма чӀогӀа гӀазоташ деш ву ца олу, хьо ма чӀогӀа ламазаш деш ву, буьйсанаш денъеш ву. Ма доккхучу гӀиллакхаш тӀехь ву хьо олу-кх Дала цуьнга. ТӀаккха цуьнан дахар хьаэцча, дерриг а аьлча санна гӀиллакх ду. Кхоччуш адам, инсанул камил олу цунах, и кхоччуш адам Дала кхоьллина ду вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и дахьаш веана иза а ву, тахана бусалба дин дийца йиш яц, цхьа а оьздангалла а йоцуш дийца йиш йолуш дац дин. Дин оьздангалла ю, дин нийсо ю, дин адамалла ю. Адамалла нийсо ю, адамалла йоцчохь цхьа а дин дац, хӀунда аьлча цигахь нийсо яц. Оцу дин чу догӀуш ду гӀиллакх. И нийсо хӀунда ю адаман? Кхечу адамаца гӀиллакх леладе боху хьоьга, цуьнан бакъо лара боху хьоьга Дала. И хьо санна адам дуй хаа боху хьоьга. И хьо санна адам дуй хьуна хууш хилча, ахь цуьнца нийсо лелор ю, хьайна деззарг бен дезар дац, хьайна ца дезарг луур дац. Хьайн йишица нах хилийта ма лаъара нехан йижаршца а хила. Хьайн ненаца нах хилийта ма лаъара нехан наношца а хила. Хьайн деца нах хилийта ма лаъара нехан дайшца а хила. Шеца дуьстичхьана, оцу меттехь хуур ду-кх стагана, шена хӀун ца деза хьаьжжина, изза нахана а дезар доций хиъчхьана, сема хилар. Адамаллин ага латта. Телхина, хазделла хьо. Адамалла шегахь доцчу стага экханах ахь хӀун до? Тхан къиношна гечде, латта. Ма ийде уьш хьесапе. Ямартчеран сутара бӀаьргаш тхан беша ма хьийсаде. Ца кхайкхина бохам хӀоттош, нах къесточу дозанехь, тхан доьналла алсам доккхуш, латта, терза озалахь. Эхь дӀаэций тхан дегнашна, ямарта ирча хьагӀ ма ло, ямартчарна ницкъ ма лолахь, хьаналчарна довш ма ло. Ма ло тхуна къонахалла шаьшкахь доцу божарий, ма ло тхуна мехкарий а, ца кхоьруш эхь дожарна. Тхан мехкарий, кӀентий, ирсехь, дайла-нанойла сов бахалахь, Ирсло царна, къовсуш даккхахь, ткъа сий хастам наха лахь. Маттаца доьзна дукха хӀума ду. Ша дерриг а кхачадо-кх, хӀунда аьлча дӀаолуш дерриг, ладугӀуш дерриг вайн маттаца ду-кх, йозанций, иштта вайна ма-хаъара. ТӀаккха и нохчийн матта бийцарца бен ма и оцу синкӀоргене, дегнаш чу, кхетаме, коьрта чу и дуьжуш дац, дижина дац, я дуьжийла дац. ХӀунда аьлча оцу меттанаш юккъехь Дала таханлерчу денахь, хӀинццалц схьайолчу заман чохь вайна белларг нохчийн мотт бу, тӀаккха и нохчийн мотт вайна ма-хаъара дуй хьуна, селхана кхолабелла бац и, тахана Ӏуьйранна кхолабелла бац иза. ТӀаккха Ӏилманчаша а, тӀаккха Ӏилмано хуучаьрга хьадийцарехь-м эзарнаш шо хьалха кхолабелла бу боху иза. ТӀаккха суна и бакъ хета. Масала, хурритийн, урартийн, тӀаккха шумерийн заманчохь дуьйна схьабуьйцуш берг нохчийн мотт хилла а хилчи, эзарнаш шерашкахь вайн кхетам, вайн дай, тӀаккха массо а вайн Ӏар, дахар, ша дерриге а дуй хьуна, дика далахь а, вон далахь а, оцу маттаца схьадеана хилчи, тахана вай и мотт дӀатесчи, вайл декъаза къам хир дац. Массо а долуш долчунна тӀе эр ду вай. Массо а долуш долчунна тӀе. ТӀаккха паччахь заман чохь дуй хьуна хаддаза тӀемаш дӀабоьдучу хенахь вайн дайша вовшашка бийцинарг нохчийн мотт ма бу. ТӀаккха Дала вай эшийна ма дац оцу тӀехь. Оцу керстанна хьалха, кхечунна хьалха, кхечунна хьалха. Нохчийн мотт цӀенна хууш волчунна дукха бийца оьшуш дац иза. КӀезиг бийцичи а кхачо ю, иза а Делан къинхетам ма бу. Иза а Делан къинхетам ма бу. Хьажал, таханлерчу денахь вайна гуш ду дуккха а къаьмнаш, пачхьалкхаш, даккхий кегий къаьмнаш. Цара хӀокху дуьнен тӀе мел йолу баккхий кегий гуламаш бичи, церан нис ца луш хӀуманаш а ду, телхаш дӀадоьдуш. Вай хӀун дуьйцу хаьа-кх вайна, дерг дийца деха ду иза. ТӀаккха нохчийн маттахь ала дашна дуй хьуна, вара, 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 мегар дац, варай, варай аьлчи, кхачо йолуш хӀуманаш ду. И хуучунна, дӀабуьйцучунна, ладугӀуш волчунна и нис хаахь, оцо кхачо еш ю. Дийцархьама дуьйцуш дац иза. ХӀокху сахьт Ӏедало меттахъхьа дина а ду иза. Закон даьккхина, кхин даьккхина, кхин даьккхина, еш йоккха терго ю. ТӀаккха цхьацца къийсадаларш юкъа а дахе, даккхий совгӀаташ а деш. Ӏаламате дуй хьуна дика хӀума ду иза. И мотт вайга биц ца байта, карлабаккха, хаарехь совдаха. ХӀунда аьлча массо а хӀума ду-кх цуьнца доьзна. Яханчу заман чохь хилла, хӀокху сахьт ду, тӀейогӀучу заман чохь хир долуш ду. Таханлерчу денахь хазнех санна дуй хьуна, маттаций, нохчаллиций, вайн таханенций, кханенций ойла а еш, Ӏедал ду вайн тӀехь. Коьртехь вайн мехкан да Рамзан волуш. Дала цуьнан хан яхйойла. Хазнех санна дуй хьуна, хьалхаваьлла иза а волуш хилчи, таханлерчу денахь вай нохчий а хилла, бусалба а долуш, нохчий а долуш, вешан меттий, вешан Ӏер-дахарийн а дола а деш дуй хьуна, само а еш, терго а еш дуй хьуна, дӀадахчахьана дуй хьуна, цхьа хӀума ца эшара-кх вайна. Вай дӀабахана болу нах а, вай даим дозалла деш буьйцу уьш, хеха а бо уьш. Вай дай олу вай, вай дай сийлалла, вайн дозалла а деш. Царах дисина дика дош. Цара йитина лар, шен ларах ваханарг тилур воцуш, иштта дика нах хилла уьш, оьзда нах хилла уьш. Делан гергара нах санна дагабоху вайна уьш тахана. ТӀаккха и Делан гергара нах дог дика нах бу уьш, Делаца дог тоделла нах бу уьш, адамалла йолуш нах бу уьш. Иштта царах дисина долу, цкъа Дела, цкъа къонах хилча бен, цкъа дог дика стаг хилча бен, хилалуш вац стагах Делан гергара стаг. Цундела и вай дӀабахана болчу нехан масалш муха дисна, хьалха заман чохь къонахчо ша сагӀина яла лерина йолуш йолу хӀума яхьа а хьой, оцу нехан сай боде къастале воьдий, оцу нехан коберте охьаюьллуш хилла боху, ша царна ца вовзийта. Ӏуьйранна хьан самабевллачу нахана карош хилла и. еаниг цхьанне мила ву хууш ца хилла. Амма цхьа хӀума ду, Далла хууш хилла и мила ву. Иштта цӀена нах, массо а хӀума Делан дуьхьа долуш, цӀена нах хилла-кх уьш чуьра дуьйна. Вай устаза, Дала къайле войла, цуьнан Хьаьжас баба Хайда дӀаяьлча, цунна тӀера сагӀина хьовла межарг бан, даьтта Ӏехаш бетар далийша аьлла, хиллера бахара. Цигара хӀунда даха, Хьаьжа, аьлча, цигахь лелош бежан рагӀ ю, бежанаш нехан керта кхеташ дац, аьлла. Иштта баба Хайдина тӀера боккхуш болу, сагӀина боккхуш болу хьовла межарг цӀенна хьаяьккхина йолчу шурах даьккхина долчу даьттанах оццул кӀорге хьоьжуш, оццул цӀена нах хилла уьш. Нехан хӀуманах, нехан хьокъах ларлуш. Сийлахь дерг сийлахь долуш. И къонах, цхьа къонах вуьйцу-кх, Теркал дехьара цхьана тӀеман къовсаме бахана уьш хьалабогӀуш. И шайца волу цхьа накъост, масех накъост кхалха кхелхина уьш хьалабаьхкича. Оцу нанас ара а яьлла, хӀара дакъа, хӀокху шен кӀентан дакъа шен декъа тӀе даккхале хьалха хӀара кӀант шен муха вежна дийца шена. Хьан кӀантана гонах Ӏуьллуш мостагӀчун ворхӀ дакъа а дара, цестина Ӏуьллуш кхуьнан дечиг пондар бара. МостагӀчун букъ ца гойтуш хьан кӀант дӀа а вахара аьлча, тӀаккха ваккха мегар ду. ТӀаккха вахара шен кӀант аьлла, тӀаккха бен шен декъа тӀе. И дакъа ца даккхийтира олуш хезна вайна. Иштта и цӀена даггара, и цӀена масалш дисина долу Исмайлин Дуда, цуьнан хир йолчу хӀусамнанас хаьттина хилла-кх цуьнга: Дуда, дийцахьа иштта, хьан цӀе яржар хӀун ду, хьан цӀера цӀе яхар хӀун ду аьлла хаьттича, Исмайлин Дудас элира бах, делахь ца хаьа шена. Эскарш тӀаме а ма ца кхиллинера ша, я гӀаланаш а ма ца яхнера ша, делахь ша цхьаъ висинчу меттехь нахана дӀахиъча, ледара хетар долу хӀума ца далийтина ша шегара, ша цхьаъ волуш, осала а, ледара а хӀума даларх кхерам кхиъна ша. ТӀаккха шайна чуьра дуьйна хьан, шайн чуьра дуьйна и нах уьш цӀена хилар, церан Делаца йолу юкъаметтиг, церан Делаца йолу ойла а, даим Дела гуш вуй хаар. Даим Дела хезаш вуй хаар. Хьан са Делаца гергарло йолуш ма дуй. Даима Дела гуш вуй хаар самон чохь хилла-кх и нах, оцу самон чохь латта бах эвлаяийн Ӏилмано, тӀарикъат Ӏилмано. Оцу самон чохь хилла-кх бакъболу нохчий, оьзда нохчий. Латта бердаш гӀерта дехьа, ямарт адам кӀел а хьош, малх бузехьа, малх балехьа, кхайкха дехьа хьайн бакъ дош.